Línulegar ójöfnur, kafli 1-2. Við leysum ójöfnur á svipaðan hátt og við leysum jöfnur. Passa þarf þó að ef margfaldað eða deilt er með neikværi tölum, þarf að snúa ójöfnumerkinu við. Lausn ójöfnum felst í því að finna tölu eða bil á talnalínu sem uppfyllir ákveðin skilyrði. Og athugið að það geta verið margar lausnir sem uppfylla skilyrði. Við getum notað sömu reglur áður, en það þarf að passa sérstaklega upp á merkin sem koma við sögu. Þetta hérna tákn þýðir minna en. Ef við snúið því við, þá þýða stærra en. Þegar við setjum strik undir táknið, þá þýða minna en eða jafnt og. Og sömuleiðis hérna þýðir þetta stærra en eða meira en eða jafnt og. Skilgreining 1 á ójöfnum. A er minna en B er jafngilt og að segja að B er stærra en A. Og sömuleiðis getum sagt A er minna en jafnt og B eða þá öfugt B er stærra en jafnt og A. En athugið að minni talan er alltaf þar sem oddurinn er, eins og til dæmis 2 er minn en 3, 5 er stærri en 1 og mínus 4 er minna en mínus 3. Þannig að minni talan er það sem oddurinn er og hérna er meira bil og þar er stærri talan. Það eru 3 aðferðir við að skrifa upp lausnir. Hægt er að skrifa lausnir með ójöfnutáknum, sem bil eða á talalínu eins og við munum sjá á næstu glæru. En athugið að við byrjum alltaf á því að skrifa upp lægri töluna fyrst. Tafla 1 að skrá lausnarmengi. Hér lengst til vinstri sjáum við bilin. Svo höfum við ójöfnutákn og svo talalínur. Og það sem við þurfum að átta okkur á er að þegar við höfum svona hornklofa, eins og við sjáum hér, a, b, þetta bil, það þýðir það að tölurnar a og b eru með og eru hluti af lausnunum. Og þá er þetta ritað a er minnen jafnt og x sem er minnen jafnt og b. Og alveg sem við skoðum það á talalínunni að þá sjáum við að það eru öll x-in hérna á milli a og b að meðtöldum a og b. Í næsta dæmi fyrir neða þá sjáum við að við erum með svona hornklofa. Það þýðir að við erum með þetta jafnt og merki með og við teiknum það hérna inn á talalínuna sömuleiðis. En svo höfum við hérna sviga, segjum oft slagan sviga, en það þýðir að talan b er ekki með. Þannig að það er ekki jafnt og merki hérna. Þannig að þýðir öll x-in hérna á milli, en b er ekki með. A er með, en ekki b. Hérna er svo snúið við, hér er slagusvigi, þannig að a er ekki með, en b er með, og við gerum jafnt og merki hérna. B telst með, hér eru 2 slagir svigar, þannig að það eru öll x-in hérna á milli a og b, en a og b ekki með. Hérna er b með, en athugið alltaf þegar það er óendanlegt, þetta er óendanlega táknið, að þá er slagur svigi. Og þá er þetta bara að x er stærri en jafnt og b. Að b meðtöldum, þannig að b og allt sem er stærri en b. Hérna slagur svigi og náttúrulega slagur svigi hjá óendanlega merkinu, það þýðir bara að x er stærri en b, en b ekki með. Og svo í mínus óendanlegu þá er slagur svigi hérna með a, þannig að segja x er minn en jafnt og a, a meðtalið, allt sem er minn en a. Og svo höfum við hérna
slakan sviga og slakan sviga það þýðir að það allt minn en a ekki með. X minni en a. Sýni þeim eitt, hér fáum við gefin bil og við eigum að teikna upp ójöfnutákn og teikna inn á talnalínu. Hér í alið erum við með mínus tveir og upp í þrír og við setjum það bara á talnalínu hérna, mínus tveir og upp í þrír og það allt þar á milli. En athugið að hér hornklofi og því þetta mínus tveir minn en jafnt og x. Og svo höfum við slakansviga sem þýðir að það minna en þrír. En þetta setjum við líka inn á talnalínuna. Passa að við séum með þá hornklofa. Það þýðir að talan mínus tveir með og svo sviga eða slakansviga það þýðir að sú tala ekki með. Í bjelið höfum við mínus fjóra upp í tvo og það bara skrifað Það slakur svigi báðum einn, þannig að við höfum bara opna sviga og það allt hérna á milli. Frá mínum sfjórum og upp í tvo og pössum að það ekki jafnt og merki með. Heldur bara svona. Í númer þrjú, mínus tveir og upp í óendalegt. Talan tveir með, þá setjum við hornklofa hérna og það bara allt hérna stærra en mínus tveir. Þannig að x stærri en jafnt og mínus tveir. Og að lokum í délið, þá var það frá mínus óendalegu og upp í þrjá. En þrýr ekki með, þannig að það slakur svigi hér og allt fyrir neðan þristin. X minna en þrýr. Ekki minna en jafnt og heldur minna en þrýr. Skilgreining 2 sammengi og sniðmengi. Sammengi, táknað svona, mengi allra tiltekinna mengja. Sama stakið telst þó ekki oftar en einu sinni. Sniðmengi, táknað svona, mengi sem eru sameiginleg öllum mengjunum og fengi með því að taka öll stök sem eru sameiginleg. Og við sjáum hér A sam B ef við erum 1, 2, 3 sam 2, 3, 4, 5 þá tökum við allar tölunar með inn í þetta. Við tökum 1, 2, 3, 4 og 5. Tökum allt sem úr báðum mengjum. A snið B þá tökum við það sem sameiginlegt. Þannig hérna tvistur í báðum og hérna þristur í báðum. Þannig þá væri það tveir og þrír. Öll stök sem sameiginleg. Hér höfum við sýnidæmi 2 sammengi og sniðmengi og við sjáum hérna að A mínus tveir og upp í 5 og það bara gott að teikna þetta 5, meðtali 5 og tveir og allt sem hérna á milli. Svo höfum við B sem frá einum og upp í óendalegt og einnum með slökunsviga. Þannig að það hér og alveg upp í óendalegt. A sam B, það tekur þá inn alla tölutna sem koma fyrir, þannig að gott að tekna þetta hérna á talalínuna. Þannig að það nær frá mínus tveimur og upp í óendalegt. En A snið B, það þó eitthvað sem sameiginlegt í báðum. En það hérna. Upp í 5 hérna. Eða frá einum slökunsviga upp í 5 með hornklofa. 5 með talin. Sýnir það með 3 að leysa ójöfnur. Og sína lausnir sem ójöfnutákn, bil og talnalínu. Hér sjáum við dæmi. Við byrjum á því að margfalda upp úr sviganum. Þá fáum við 4x plus 6 minus 10 minni en 6x minus 12. Því næst sam
innum við 6 mínus 10 og við fáum 4x mínus 4. Minnen 6, x mínus 12. Við bætum við 4 báðum megin og þá getum við stytt út hérna vinstra megin og fáum 4 x minnen 6, x mínus 8. Við drögum frá 6, x báðum megin, þá getum við stytt út hérna hægra megin og við fáum mínus 2 x minnen mínus 8. Deilum með mínus 2 báðum megin en athugið að ef það deilt með mínustölu að það þarf að passa að snúa ójöfnu merkinu við. Þannig við deilum með mínustölu hérna og erum búin að breyta ójöfnu tákninu. Endum á því að fá x er stærri en 4 og þetta er hægt að setja upp, við setjum hérna það er ekki stærri en jafnt og tákn, þannig það er slagursvigi og allt sem er stærra en 4. Og bilið, það er skrifað svona. Lægri talan fyrst og svo stærri talan eða óendalega táknið. Það má líka gera þetta aðeins öðruvísi. Ef ég skrifa þetta aftur upp, 2, 2x plus 3 mínus 10, 6x mínus 2. Við gerum það sama, við leysum upp úr sviðanum. Þannig að þetta eru 4x plus 6 mínus 10, 6x mínus 12. Svo ætla ég bara að færa öll x-in vinstra megin og tölurnar hérna setja þær yfir hægra megin. En þið þurfum að passa að formerkin breytast þegar við erum að færa svona yfir. Þannig að þetta verður 4x mínus þá 6x og hérna erum við með mínus 12, svo fáum við mínus 6 og plus 10. Ef við drögum saman, þá endum við hérna í mínus 2x minnen og gjörum við mínus 8. Ef við margfalda í gegn með mínus 1 eða mínus 2, þá er ég að passa að snúa ójöfnutáknunum við, þá fæ ég 2x stærri en 8. Og hér er margföldun á milli, þannig að ég ætla að færa tvistin hérna undir og deila 8 með 2. Þannig að ég fæ x stærri en 8 á móti 2, þannig að x stærri en 4, sem það sama og við fengum hérna áðan. Þannig að þið finnið ykkar aðferðir við að leysa svona dæmi. Sýni dæmi 4, að leysa ójöfnur með almennum brotum. En hér þarf að passa að það þarf alltaf að byrja á því að finna samnefnara. Og ég ætla að fá að gera þetta með ykkur á næstu glæru. Sýni dæmi 4. Við erum með 2x mínus 3 á móti 4 plus 6 stærri en jafnt og 2 plus 4x á móti 3. Og hérna er gott að breyta þessu í brot sömuleiðis og við finnum samnefnara. Við þurfum að margfalda þetta með 3 og hérna með 3 sömuleiðis samnefnarinn er 12. Þannig að hér gerum við sinnum 12 og sinnum 12. Sömuleiðis hér sinnum 12 sinnum 12 og hérna sinnum 4 uppi og niðri. En þetta getum við þá skrifað 2x mínus 3, skrifum þetta bara upp hérna á móti 12 plus 72 á móti 12 24 á móti 12 og þá plus 16x á móti 12. En hérna er komin sami nefnari allstaðar og þá má hann detta út eins og með jöfnur. Við erum að lengja rauninni með 12 allstaðar. Þannig að væri svona eins og við myndum segja sinnum 12 hér, sinnum 12, sinnum 12, sinnum 12 og stytta það út sömuleiðis.
Þannig að við leysum upp úr fremsta sviðanum, við fáum þá 6x mínus 9 plus 72. Hér höfum við 24 og hérna plus 16x. Og ég ætla að færa x-in öll vinstra megin og tölutnar hægra megin. Þannig ég fæ 6x mínus 16 þá, því að hér er það í plus og því ég færa það yfir ójöfnutáknið, þá verða það mínus. Og við erum með hérna megin 24, þetta verður þá plus 9, þetta verður mínus 72 og við endum með mínus 10x og mínus 39. Við ætlum að margfalda í gegnum mínus 1, þá fáum við 10x, pössum að snúa ójöfnutákninu við, höfum við 39. Og þar leiðandi er x minn en jafnt og 39 á móti 10. Eða x minn en jafnt og 3,9. Og ef við ættum að skrifa þetta upp á talnalínu, þá væri við með hérna 0, 1, 2, 3, 4. Við erum með hérna minn en jafnt og 3,9, það ekki cirka hérna 3,9, við gerum hornklofa og segjum að x er minn en jafnt og 3,9. Og ef við teiknum þetta sem bil, að þá væri þetta mínus óendalegt upp í 3,9 hornklofi. Hér höfum við sýnidæmi 5. Og það er að leysa ójöfnur með tvöföldu ójöfnu merki. Þannig að hér erum við með bil á milli tveggja marka og athugið að við reynum að hafa bara eitt x í miðjunni. Skrifum það bara hérna upp. Reynum að hafa bara x í miðjunni. Og hérna sjáum við til þess að losna við þennan fjarka hér, þannig við endum bara með x í miðjunni, að þá bara draugum við frá mínus 4 hérna allstaðar eins og það er gert hérna í þessari línu. Þá getum við stytt þetta út og við fáum mínus 7 er minni jafnt og mínus 7x minna 14 í næst. Deilum við með mínus 7 allstaðar. Það deilt með mínus 7 allstaðar. Þá getum við stytt þetta út. En athugið að við það deila með mínus tölu að þá breytast merkin. Passið að gleyma því ekki. Þau snúast við í leiðinni. 1 er stærri jafnt og x sem er stærri en mínus 2 og við ætlum að passa að skrifa lægri töluna fyrst, þannig að við fáum mínus 2 er minn en x sem er minni jafnt og 1 og hér er slagursvíi, þannig að það er opinsvíi hér og hérna er hornklofi, talan 1 er með, hérna er hornklofi og við teiknum hérna frá mínus 2 og upp í 1. Og hérna sjáum við bilið mínus 2 upp í 1 og muna lægri talan er alltaf skrifuð fyrst. Hér höfum við svo reiknireglur af formúlublaði en það er gott að geta stuðst við þær